Efectivo mañana, diciembre 1, el principio también implementa el Buró de Pesca y Recursos Acuáticos o BFAR con el prohibición na cogida de tamban. Él implementa con este adendo de 3 meses, que él termina na marzo 1 na otro año. En conexión con este talina más o menos 30 mil mga trabajador na planta de sardinas y mga fisher folk el esperanza afecta al busca la vida. Por eso el director regional del BFAR na región, Isidro Velayo Hijo, y asegura que él tiene 10 para 15% aumento na fondo el que aloca la agencia este año. Es el usa para asistir con mga afectado na fishing ban por medio de mga equipo, alternativo busca la vida y aumento entreno. We engage all the stakeholders, the fishing companies, the local government units, the academe as well. No? We'll be having a send-off ceremony starting December 1. Actually, the closed fishing season runs for 3 months, starting December 1st to March 1, 2017. No? And then, of course, we really engage all the stakeholders, especially the small fishermen, artisanal fishermen. Meses antes implementa con el 3 meses fishing ban y asegura mga compañía de pesca que él tiene sila bastante supply de producto enlatado adentro este mga meses. Este ya según el 5 año del fishing ban que te implementa na objeto de jaque en granda pa mga pesca como el tamban. Manera también según este para preservar con el población de tamban a ver tiene pa cosecha hasta siguiente generación. And then it's a good indication also na ang ating practice magiging siyang sustainable. No? Medyo maabutan pa ito ng ating next generation. Base na records del BFAR, y aumenta de 30% el cogida y producción de tamban del mga pasado año. El man ayudahan según el BFAR, LGU y otros mga ahensya como el DOLE y TESDA para asistir con mga afectado na fishing ban por medio de mga alternativo programa. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.